Nadi. Ro kotorma. Hopung chakha bo gadung yethengni thwi hopung. Kiri suka ang. Bono twi se chwng thwi tongo bisna o. Phung hai se nugo. Miya horo current bo kwrwi hinkhe bo oro thuo o tola o ta hinkhe bisna o. Hinkhe pura swtwina basa phuru kasi phaikha na twi o rogo thwi nangjak hi. Yethego pura thwi. Swtwina basa phuru kasa khna hinkhe ang bono aichugo thabwi oro bai suka bisna kasi thuji di hinwi bo bisna kasi thukha. Jodi bo aphuru no bisna oro thuyawi bisna kasa garo ano barsoi thangkha mo amai o khasrwk swrwng suka ang twi thwini khe kirimani o ama. Aro ano hopung twi thukha chwng bisna o. Pura oro chasini chai bono chasini chai munui se. Aro bed cover thepjak khe ani yang side o bed cover thepjak kwchang khe chumna hinwi. A saka o tung tung khe kasaini thwi tong khe aro a. Ama bwkha se pura swrwng swrwng suka. Thajingo ang yethek pholok male twi sake yethego nangwi rw haima borok twi phaikhe salai nai male sijak rw asir khogwi basa male yang pura thwi kopolok. Thwina naisuka ang kirimani ama. Abo bini thwi kopolong khe nwngjagwi se kub kutulwi maliya. Han thwi tongkha. Jodi bini thwi kopolong khe nwngjaya khe ang han kasai thangkha mo ama. Kiri suka ang thwina khe. Bwkha swrwng swrwng suka. Kolomoni pura sapung hopung muya current phai ang khe bo tola thujak. Hello, dibor kaham jotono. Fan duita duita sarokjak. Aboni bagwi ani khorang khe se khnaya na norok. Ani nogo sokpaikha ang atomsa. Miyano phaikha. Wngkha lumui lai sori hamya wngjak ang hinkhe ang nogo kisa phainai rest khai tongpaikha hinwi nogo phaikha ta. Miya doctor naijak twi hinwi phaio. Hinkhe wngkha vlog rimaya wng tongkha tangwi ni gan sori kisa phano hamya. Hamsukya ko tabuk nogo phaibo ang kisa phano icha kwrwi haino tongo hinkhe vlog riya balokha hinwi haino se views rok kwrwi subscribe rok kwrwi teibo kwrwi wngnaikha hinwi kisa khainai gana hinwi khaimani. Tongma jaga kaisa kayang kwtwi kaisa thwi tongo hinkhe haino fan khorang wngwi tongkha gong gong ang khorang kwrak kwrak khwnaya swngmaliya norok. Hinkhe ang bwkhani hinkhe khajok khaima ang tongmani kokoi kokoi wngjak. Hinkhe tabuk khalwi no bwkhani kisa bwskang ni lip khai. Hinkhe mai mui chaya kwchang. Bo lumui nai mane ekdom sori weak wng thangkha ani, hinkhe ang kisa rest khaina nang tongkha, hinkhe phaikha ta nogo, nogo rest khai tongsiwano hinwi hinkhe hamya koi nogo kisa sori rok hamya ragwi thangsiwano hinwi phaikha ta. Hinkhe nogo bo haino phone phano khaimaya haino bisingo kwlai tongo. Hinkhe ba tamjani hai wngo, lachio ta nijeno borok kunu hinya, hinkhe nijeno lachio. Ang haino se kwlai tongma soi nogo thangwi tongwi hai hinkhe tei sa aro khe no niji nok se niji. Tabuk khe dibor jora se dibor, diborni mai se kho tabuk baji tongo 2:30. Hinkhe tabuk mai chanai. Nono sabo rwphai? Oh, hai ka. Sabo rwphai? Sabo pai rwphai? Bujiya se. Sabo pai rwphai bazar ni mo, omo? Hai da, nai do. Nini kaka se pai. Oh, buji kha tale. Ta kaka pai rwphai o. Bo kaka. Chwla sa. Oh. Satung hwnkhe teibo nukya ang kuku. Daini bahana se ta bo daily chino chanang hani phai bong no kho weng ta. Chanang hani phai ke bo khunju khnaya. Ke bono sung o chosma sapai re ni sungma se sida. O, o ma no. O hai da. O hai da ni hai bagwi rok sajak ang video khaina rgo. O nana burchik simi paro burchik tong su. Da ko asa muthu gana ang tongo di. Ta khe bo sabai biscuit chai tong tiro. Abo kwchak kwchak hinwi sai chai tongo. Pomegranate dui rwma se tam yokjak mo hinwi chao nana. Sikir cha phai na. Sari kaham jotono. Pani khwsi phur chai tong suko pura sori hamya bai mairok sai maya maya ko bai tip thwi ran kana. Khwsi phur jam bang tokha hinkhe iko ang sini noka o achukjak. Khum line line khe kaijak. Saichung no achugwi tongo. Kwkhwi khe bazar thangkha. Babu hwnkhe thwi tongo. Hinkhe saichung no nokha thanda khe siring siring khe achugwi mobile thwngwi tongkha ta. Iko berai laijak chwng sarikni. Ta mwkhang nukya se norokni. Nije pa huijak. Nije pa huijak ri nukjaknai. Huijak lai borok. Ma khalai khe. Khadi, khadi. Football thwnglai tanglai, football. Amrika. Morok khe nainai rok. Ee, Guriya rani phaikhe, phorok kolokma chumui. Guriya. O Guriya. Nwng ta aswk phorok kolokma chumkha chwla. Iko Amrika phaikha, Amrika. Oh, na Guriya khaijak mase. Hwnkhe ani vlog video aswk jora tei nung sinai tini bagwi jotono hor kaham tei ani channel no subscribe khaidi. Bye bye.